Lesegeto na Bro Bright. Alright. Asobo tukobo igabu rero mwancho bategereri. Obo tukobo gitariki 15 nebero mutinyo yo gatano na kabere omwaka oyo bwekirubere 23 asesegeto yo amona nche Bro Bright. Igonkare kobe karibu yuri kobwatia na inche tunyara ko batokwebulya. Especially onye koro mwibuli. Ontegereta asobo tukobo igabu rero. Andake nayo mugaka ali asomochie nayo mongina ali asomochie kose naye omwana omunene omumuro omunene otegeretega ali asenka abaibuli mbachete nayo okoligererirwa buno omwibuli ali asomochie n'ekinyumba obegeti asa abantu bao bagocha baba barara gose nenka oroseti ogenderete korosia. Nenka okorosia gusi n'ekinyumba aza abantu bagocha barara burandonsi omuntu oragenda okombwe kwanyaroko bagukorara gwatimukira kwaragerera kworosia endagera kwagenderera gukora ebintu bindi. Is it a home you have created? Nenka oroseti gusi n'ekinyumba oroseti. What exactly ekero kuligirio mochio na maga chetwaro goes it is a home nenka na bantete kokona ntrito bauti binte bibera seseke to ibotokoba igabwanero igonte to te binga asa kurukunga naro enka. It doesn't matter nyomba changincho kichiagachiro. It doesn't matter ndagera yangincho ki ekunyaroko bage kulie gwasayo. It doesn't matter abantu baro ngakibara bandangana gose ngakibara batakangana. Lakini asetu kurukanga nka enka nyumbani where we call home na sabantu bakuranga koba they yearn to be there. Onyina abana bao barenkeretinga nde chinga kichigo ika ngendenka abenase skuru bali ebenase bakare gukora ibibarwa byabo ebenase banyu metuguchia they still yearn igoba kolengereria nani goba bwatira ngwa maiga guchororo. Then that is a home. Ego ikebenenka lakini onyenase abantu bataliko igobache abana kuruba bajete negie kamo libasingeyo onyena abana bamura basirira se basirire. They have never thought to come back again. Onyena abana banyeroka azeba nyume tumbanya korenke lige ndokira abalete na makweli omuntu akwaso mucyoyo. Then manyange icho n'iki nyumba bwagachete muna muntu ndabwesi aka agachete chinyumba cyoko komboi abantu bagocha barara banganya bagenda sande kwagache. That is not a home. Temetu kose kwanye kureire chinkaki ase binyoro tumenyete uraligereri nona ase obutaka borobo nene lakini abaibuli barosetia mazingira ya sakurukunga nenka. Abana bakunyulikoyo ekimambi baruwaniriro boro aze bakurara igo bakurari bichancha bime bakurara chinsuligoro lakini no barusia bo baire buwe permanenti bado igo barangete kobera ali sobo igo barangete kunyuli koyo lyabo
You see them how they are happy. Enchera bago geta asili koyoli yabo, asibi chanchabe biabo, babegeti bichanchabe biabo. Until you admire. Neba ko menyete pa maninti ya o menyete koroba igoro. Lakini igo kuligirili abantaba, abanaba, omochio nga kiba menyete happily in their simplest life. You actually admire. Kwagani omwana oyo no chomoire wo aze koroba okomwakiro mugati purupandikire mambi. Still he or she will yearn kobera garia asagoliri koyoliae olia oboro bwaye rakini he or she feels at home. You feel at home. I want to tell you, Asitukurukanganka is not about amagacho. Is not about kolichindagira chinki ya kusechimbe. It is not about obonda kusoso tu obotaka. Nase amazinkira rosiri yubwanchani and contentment. An environment of love. Ase nona abana bao bakanyomira ase bakanyomire lakini bado they miss home. Igata kitokoro excuse kirenga kiachenka. Then that is a home. Aso mwana wo kale sukuru akumetinga in the half time ego chakoba I go home. Abonte ayamo neje tunyarako batu kuibuli ase tole bono iga ngaki mazingira kikwaga achire. Have you created a home? Uze woga ajete chinyomba joba menyo. Is it a home you have created? Uze ne chinyomba joba menyo rosati. Onye kirenka wikeba sabantu wakuranga kobo wakuranga gocha. They long to be there. Kuralili chinga chinde mwana kabisa kurualie sukuru ochanye nebusa konyora nere ya konyoira ne ujase sukuru abana bagwakali umupira lisakara bakunyuli koyoli yabo bago itali lakini omwana kurara ase tabo atinone genta gwes akwebisia lakini omwana ekero kumuriria aisa nigitenga this is my home. Ako teino moire permanent yao bado baka kolere butuko igata kete mama because the mother has created a home nonye within that level of poverty in the simplest way. Nonye na sobo takaboito in our simplest living. Nonye na sobo obonda boito. We can create homes. Na boto koros ya chinka. Asabantu ba belong itiba koigunga we belong here. No matter the circumstances. Ama namna gani? Furaha inyumbani panapo pendo.
ikiwa tu panapo pendo, panapo upendo, siku zote salama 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 panapo pendo. Yani gotero ko omwanche mutegereri ko summarize amangana yo bila komenta bila korosia. Ego kubeka mangana ayo gwetani unandanyare ko banko nyabeka. Ego tebanga vira inyumbani panapo pendo, hapana machukizo panapo pendo, chakula ni kitamu, mashamba yasitawi, maisha ni kamili panapo pendo. Timetu kose kwegule mwancho mutegereria manganayo. Furaha nyumbani panapo pendo, hapana machukizo panapo pendo, chakula ni kitamu none ndagiri nebanga no motere nebanga neli kuneni gesare akino nyebwancha nimboyo neba nenya matata utoli kwigunga kiekoranga yiro chigotia, mashamba yanasitawi none ndagiri yekwama wia, maisha ni kamili, life is complete when there is love at home.